Opýtala by som sa v prvom rade, ako sa vám páčila obomodná prehliadka, vám z toho jedného pohľadu, vám z druhého z hľadiska? Tak já jsem ji neviděla, takže jako pro mě je těžko říct, jako, co jsem viděla v zákulisí, ty modely byly nádherný všechny, holky byly krásný, takže to, co já jsem viděla, bylo perfektní. Poznali ste predtým tvorbu Borisa Hanečku? Borisa jsem až tak moc neznala, ale potom, když jsem vlastně viděla tyhle jeho kolekci, tak jsem si zpětně uvědomila, že jsem ji viděla vlastně v televizi a v pár článcích nějakej, takže tak nějak jakoby. To jméno jsem úplně až tak neznala, ale jeho tvorbu ano. Tak má jenom jednu odpověď, to znamená, že velmi. Našťastie je to svedčalo a nespadla, ale mne sa tam páčilo to spojenie tej vážnej hudby s krásou, keď sa to má tak povedať, a s módou. Takže ja moc často nechodím na takéto prehliadky, takže to bolo príjemné, bolo to veľmi také komorné. To sa mi páčilo. Plánovali ste prísť, alebo ste Danielu prekvapili? Ja som nevedel do poslednej chvíle, či stihnem, ale tak som si chcel vyraziť ako trošku od toho svojho, tak toto je trochu iné, takže rád. Boli tam aj spievajúce modelky, čo hovoríte na ne, ako im to išlo v tejto úlohe? Výborné, výborné. A hlavne Jana tam v tých šatok, jak vybehla a nespadla tiež. A dobre, Jana aj Darina, výborné. Vráťme sa k prehliadke. Avon má aj ďalší projekt, ktorý podporujete, a to je boj proti domácemu násiliu. Môžeme k tomuto? Určitě, tak já jsem ambasádorkou tohoto nového projektu Avonu Boj proti domácímu násilí. Je to nový projekt, který se teprve teďko rozjíždí, začíná vlastně teďko, jsou billboardy a kampaň se k tomu dělá vlastně spousta PR a my doufáme, že se o tomhle tématu bude trošku víc mluvit a že budeme schopni trochu pomoct. Stretli ste sa aj osobne s týmito ženami? Mali ste možnosť s nimi komunikovať? Zatím ne, jako říkám, ta kampaně je velmi, velmi nová, ale v tom realizačním týmu a tom týmu, která vymýšlí ty kampaně, tohleto jsou ženy, které mají tuhletu zkušenost, takže ty jsem potkala, ale jako do detailu jsme o ničem ještě nemluvili. Čo vás teraz tak najviac vyťažuje, keď sa vás môžem oboch opýtať, či už pracovne alebo súkromne, čo môžete prezradiť? Deti. A nie, ja som zavretý v štúdiu už 3 mesiace a robíme DVD naše prvé po 20 rokoch našej kapely Tým a dúfam, že to stihneme do Vianoc, takže uvidíme. Ale keď nie, tak to vyjde na jar. Takže ja ešte budem 2 mesiace v štúdiu. A vás okrem detí a partnera ešte čo vyťažuje? Já to mám tak půl na půl. No. Půlka je rodina, půlka je práce, takže ještě stále jezdím, fotím a tyhle věci. A s kým sú teraz detičky? S kým jsou dětičky? Byly naposledy s tebou dětičky, takže doufám, že nejsou sami. No ja som ich čekoval, nie sú sami, ja som ich, keď som odchádzal z domu o 7:30, tak akurát malinka už pomaly išla spať a ten mal ešte dovolené byť dlhšie hore, ale je o nich postarané, sami nie sú určite. Posledná otázka, kedy by sme vás mohli oboch najbližšie vidieť, možno na Slovensku a možno v Bratislave? Tak my jsme takový, nemáme nic naplánováno, takže my vlastně ani nevíme, kde budeme zítra. Tak tím, že ještě škola, tak zítra víme, kde budeme, ale jinak my neplánujeme, takže nedokážem asi říct, kdy, kde. Tu vidíme, prinesie to život, keď my sme takí, že možno na budúci víkend pôjdeme do Bratislavy, uvidíme. Možno o mesiac, uvidíme. To je veľmi spontánní.